Tere kõigile. Need, kes teavad mind, teavad, et ma tulen väga keelekeskses perekonnast. Keel on olnud hästi tähtis. Ja ka minu nüüd avaliku sektori nagu töö kontekstis ja on sõprade keskis, ma teen nalja, et suurim tulemus, mis ma olen ise tunnen ja mida ma tähtsaks pean, on mõningad nagu muutused keelekasutuses. Et kui väga tõsiselt võetavad inimesed, korralikud, korrektsed inimesed kasutavad sõna krat tehisintellekti tähistamiseks või kui räägitakse ise juhtimisest ja mitte nimelt just ise sõitmisest või veel enam väga väike asi tundub, aga minule kui arhitektile ja linnaplaneerijale hästi oluline, et kui rahandusministeeriumi ametnikud eelarve planeerimise otsuseid teevad ja nad kasutavad ühe suurima kategooriana sõna ruum, siis minu jaoks on see hästi tähtis, sellepärast, et liikumine nagu kahemõõtmeliselt Excel lehelt sellisesse kolmemõõtmelise maailma, ma arvan, et on nagu suur asi. Täna ma prooviks seletada seda, mida ma tunnen, mida ma tajun ja natuke nagu eelmises ettekandes tegelikult juba natuke mainitud sai, et meil tegelikult on hästi suur võimalus, meil siin Eestis. Ja keeleruum on kindlasti selle üks aluseid, sellepärast, et ma olen ise näinud ja osalenud näiteks sõna kogukonna tähendusvälja muutuses. Ja see on asi, mis annab mulle endale hästi palju nagu jõudu praegu hetkel ka, ütleme, riigiaparadis toimetada, sellepärast, et meil siin väikses keeles selle tähendusvälja muutmine toimub palju kiiremini. Just üleeile tulin Argentiinas, kus siis hispaania keel, noh, hoopis teine nagu maailm, palju aeglasem. Aga selleks, et sellest suurest võimalusest nagu tegelikult rääkida, me peame ka aru saama sellest, et millises kontekstis me ka nagu elame praegu ja mis on siin see unikaalsus, mis meil on. Et ilmselt ja juba eelmises ettekõndes ka natuke mainitud ja kõik on siit sealt nagu kuulnud, et just kui meil on nagu väga hea digikuvand. Ma väidan, et meil ei ole väga hea digikuvand. Me oleme täielik rockstar maailmas. Ja enamasti inimesed võib-olla alati ei saa aru, et miks see täpselt on. Ja seal on väga palju erinevaid viise, kuidas erinevad inimesed seletavad seda. Aga see, mis mina olen nagu tunnetanud, on midagi sellist. Et praegu hetkel globaalselt, kui me vaatame nagu kogu seda tehnoloogia arengut ja toimumist, on laias laastus kaks viisi, kuidas seda uut digitaalmaailma käsitletakse. Ja peaasjalikult see tuleb sellest, et kuidas juhitakse andmeid. Sellepärast, et see kogemus, mis meil Eestis digiriigina on olnud ja kasvanud ja tekkinud, on peaasjalikult sellest, et see viis, kuidas me paneme andmed liikuma, muudab ka meie mõtteviisi ja kultuuri. Ja seda just eriti just bürokraatlikus andmevahetuse ja kontekstis. Aga maailmas on olukord siuke. Meil on olemas Hiina. Hiina on väga selgelt kesksed andmesüsteemid, kus valitsus omab andmeid. Me võime öelda, et suur vend on kolinud Pekingisse. Ilmselt on leidnud endale sealt mõne tüdruksõbra ja on leidnud ka korteri ja on ilmselt elab väga hästi õnnelikult seal. Meil on teiselt poolt USA või Ameerika Ühendriigid, kus võib-olla ei ole nagu niimoodi väga keskne see infosüsteem, on natukene detsentraalsem, aga siiski erasektori ettevõtted kontrollivad neid andmeid. Ja nüüd kui me vaatame seda nagu Euroopa või ka Eesti kontekstis, siis kumbki selline mudel ei ole nagu üldse nagu meie väärtustele vastav. Mõlemad on tegelikult suure venna mudelid. Ja see, miks on Eesti praegu selline minu meelest, on suuresti see, et meil on maailma parim hajusarhitektuur ilma suure vennata. See lihtsustatult tähendab, me ei pane kõiki mune ühte korvi. Ja see on see kultuur, mis me oleme ehitanud viimase laiasastus 20 aasta jooksul. Nüüd, meil, kui me vaatame nüüd seda niimoodi võib-olla pikemas perspektiivis tulevikku ja võib-olla veidikene filosoofiliselt, siis see on küsimus vabast tahtest. Selles mõttes, et küsimus on võib-olla jah, väga lihtsustatult, on kas 15-20 aasta pärast kontrollib sinu mõtteid Hiina valitsus või USA ettevõte. Ja ainukene, kes praegusel hetkel suudab mingigi suurust töötavat mudelit vastu pakkuda, ma väidan, on Eesti ja Soome.
aga mida me oleme siis tegemas? Ja ma arvan, et üks olulisemad asju on see, et palju on olnud kriitikat kogu meie digiriigi suhtes ja nii, aga mulle tundub, et me oleme jõudmas jälle ühte sellistesse etappi, mis meil enda riigis oli umbes 2001 aastal, kui meil käiku läksid ID-kaart ja andmevahetus XT. Siis me elame praegu sellises olukorras, kus selle erinevate tehnoloogiate rakendumisaeg läheb aina lühemaks. Ilmselt ma arvan, kõik tundsid seda, et kui te nägite sellist ühe rattalist agregaati inimeste jalge vahel ja nad sõitsid mööda tänavat ringi, siis vaatas, et et maailm on nüüd muutunud. Ja mis juhtub on see, et järgmise 10 aasta jooksul muutub see veel kiiremini ja siuksed asju, mis tundusid täielik must maage, neid tuleb aina juurde ja juurde ja juurde. Ehk siis see suuresti see probleem on selline, et me peame ehitama struktuure ja viise, kuidas me suudame olla võimalikult kohanemisvõimelised. Ja ma väidan, et praegune klassikaline siukene riigiaparatuur on ehitatud üles ajal, kui andmed liikusid hoopis teistmoodi. Et selline hierarhiline suure organisatsiooni juhtimise viis oli kõige optimaalsem. Praegu, kus andmeid on võimalik teistmoodi liigutada, saame juhtida neid organisatsioone hoopis teistmoodi. Ilmselt heaks näiteks Eestist on kindlasti see prügikoristus, mis siis see aasta sai vist 20 miljonit inimest, natuke üle 20 miljonit, eelmisel aastal 18 miljonit. Et see on nagu näide sellest, kus suurt ja keerukat organisatsiooni on tegelikult võimalik suhteliselt väikeste kuludega juhtida. Seda varem teha ei olnud võimalik. Nüüd selleks, et me suudaksime riigis sellist arenguhüpat teha, siis tegelikult me oleme praegu digiriigi poole peal tegemas suhteliselt suuri muutusi. Ja ma ei räägi praegusel hetkel teenustest. Teenused on nagu olulised, sellepärast, et see on see koht, kus justkui see kokkupuute punkt toimub. Siis ma arvan, et see, milles Eesti on olnud tugev ja mis on unikaalne, on meie alusarhitektuur. Ehk siis see sama loogika, ärme pane kõiki mune ühte korvi. Mida see tähendab meile kui inimestele, ilmselt ka keelekasutusele, siis me oleme töötamas sellise nagu mõttekallal koos Soomega, mille nimetus meil siin Eesti aparatuuris hetkel koondnimetusel on bürokraat. Bürokraat on siis hästi lihtsustatult sinu tehnoloogiline assistent, kes teeb kogu bürokraatliku jura sinu eest ära. Selleks, et neid samu näited, mis siin seina peal on, et neid ei üldse ei tekikski tinglikult. Et seda küsimust, et kuidas seda vanema hüvitus saada, et seal ei olegi vajadus seda minna kusagile lugema, vaid meil tekib võimalus, kes siukene tehnoloogiline assistent, kes aitab. Ja loodetavasti aitab ta seda arusaadavalt ja selgelt. Ehk siis, et lihtsustatult paari aasta pärast on ilmselt võimalik ala mõnda ettevõtet luua lihtsalt öeldes Siirile, et tee mulle sellise nimega ettevõtte ja võib-olla ta küsib sult paart lisaküsimust, aga võib-olla mitte ja siis see juhtubki. Selleks, et jõuda sellisesse kohta, me peame tegelikult selles, et see kõlab lihtsana, aga see tegelikult on päris keeruline kogu riigi enda organisatsiooni korralduses. Praegusel hetkel see viis, kuidas me tehnoloogiat tellime ja korraldame riigis, on ammu juba aegunud. Probleem on suuresti selles, et sellel hetkel, kui tuleb mõni poliitik või kõrge riigiametnik ja teatab, et on vaja järgmist infosüsteemi, mis miski pärast lahendab kõik maailma mured ära, sellest hetkest, kui see algne mõte tuleb, ja kuni selle hetkeni, et see süsteem valmis on, läheb liiga palju aega. Selle aja jooksul on ühiskonna ootused, tehnoloogia, kõik asjad juba muutunud. Me peame süsteemselt teistmoodi tegema, me peame alusarhitektuuri muutma. Selleks, et seda muuta, me peame
mõtlema veidi teistmoodi. Kui võtta kokku viimase 20 aasta muutused Eesti digiühiskonnas ja läbi selle tegelikult noh, see digi eesliide on nagu ka selline asi, et selle võib tegelikult ka nagu ära võtta, siis see, mis on toimunud või see, mis on suhteliselt hästi, see, miks näiteks mina päris palju reisin ja käin sellest rääkimas, on see, et me oleme suutnud, mitte alati täiuslikult, muuta mõtteviisi paperilt digisse. Võib-olla asi ei ole veel päris seal nagu tahaks, aga siiski võrreldes meie, võrreldes väga paljude teiste riikidega on päris hästi. See, mis on juhtumas järgmise 10-20 aasta jooksul, on palju keerulisem. Kuna mul praegu paremaid sõnu ei ole, siis see mõtteviisi muutus on lineaarsest mitte lineaarsesse. Selle pärast, et vastused ja lahendused, mis võivad meid aidata, need ei pruugi tulla põhjustagajärg seoseid lihtsustatult jälgides. Kui see, siis see ahel alati ei tööta. Aluseks on andmed. Andmed on palju. Vastus võib olla nurga taga. Tuleb lihtsalt olla avara pilguga ja proovida näha sinna nurga taha. Aga selle muutuse tegemine kultuuris on hästi keeruline, kuna kogu meie haridus, kogu meie varasem industriaal tööstusloogika on selline, mis mõtleb, kui see, siis see. Õigusruumis samamoodi. Meie Eesti tugevus on olnud infotehnoloogilise alusarhitektuuri loomisel koostöövõime loomine. XT. See asi on toonud meid nii kaugele, aga meil on tunne, et see päris enam niimoodi toimida lihtsalt samamoodi enam ei saa, sellepärast, et kohanemisvõime piir tuleb ette. XT on ka lineaarne infosüsteem. Punkt A, punkt B, turvaline. Järgmise 2-3 aasta jooksul oleme me liikumas X-ruumi peale. See tähendab alusarhitektuuris suhteliselt olulist muutust, kus info enam ei pea liikuma ilmtingimata punktist A punkti B. Ta liigub punktist A ühte kommunikatsiooniruumi, nagu näiteks see tuba siin. Ja kõik, kes tahavad või kellel on õigus, saavad kuulata seda informatsiooni. Mis võimaldab meil tegelikult ehitada infosüsteemi ja arhitektuuri hästi palju kiiremini kohanemisvõimeliselt. Teine asi, oluline pool, mis on toimumas ka muudes tehnoloogia valdkondades, on asi, mida Eestis võib-olla küll natuke tehnoloogiliselt nimetatakse mikroteenusteks, siis eesmärk ja viis, kuidas seda paindlikkust ehitada, on selline, et enam ei pea ehitama suuri, kolossaalseid, keerukaid infosüsteeme, mis töötavad ühe tükina. Meil on mõistlikum ja kavalam ehitada infosüsteeme väiksete ja kohanemisvõimeliste asjade üksustena. Olles oma ametis võib-olla mõningord selline professionaalne unistaja, siis see tähendab seda, et loodetavasti nelja aasta pärast Eesti ja Soome riigi ei hangi suuremaid infosüsteeme kui 20 000 eurot. Ehk siis kõik infosüsteemid, mis on hästi keerukad, hakkavad koosnema väikestest juppidest. Miks on see vajalik? Sellepärast, et kui miski tuleb ja muutub, ja me ei tea, mis tuleb ja muutub, sellepärast, et neid tegureid on hästi palju. Ma võin rääkida ilmselt tunde isejuhtivatest autodest ja mõnedest konkreetsetest tehisintellekti näidetest tervishoiuteenustes. Aga me ei oska tegelikult tulevikku ennustada. Ainuke asi, mis me riigina teha saame, on ehitada kohanemisvõimelist arhitektuuri, ja seda mingit pidi empaatia võimet, mis sai ka mainitud. Selleks, et aru saada, et milline see riik on, ma arvan, et nii mõnigi teist on näinud sellest suurt linnuparve, kus on võib-olla 1000 lindu lendab. Ja kui sinna mõni kotkas peaks sisse lendama, siis see linnuparv muudab vormi ja hästi orgaaniliselt ja muuhulgas hästi kaunilt
mängib ennast ümber. See suuresti põhineb, see on kusjuures üks sõna, sellel on vaja ka eestikeelset vastet, ma ei ole head leidnud. Inglise keeles on see swarm intelligence, eesti keeles ma olen hakkanud kasutama parvetarkus. Ma ei tea, kas see on hea või halb, aga mulle enda tundub, et parvetarkus ei ole veel päris see. Aga põhimõtteliselt parvetarkus töötab niimoodi, et üks lind, ühe linnu ja teise linnu vaheline see suhtlus on pandud paika. Need on suhteliselt lihtsad, väiksed reeglid. Keegi näeb kotkast, ta ütleb oma naabrile. Ja sina ütled oma kahele järgmisele naabrile ja teie kõik nendele. Ja muulgas see on nagu nii ökoloogias kui tehnoloogias kõige kiirem ja efektiivsem kommunikatsiooniviis. Muulgas ka teoreetilises füüsikas selles mõttes, et võrgustik kui selline on oluliselt paindlikum kohanemisvõimelisem ja innovatiivsem kui hierarhia kunagi saab olla. Oluline on ka see, et see ei ole ilmtingimata ideoloogiliselt laetud. Selles mõttes, et ma ei usu seda, et me kõike saame teha sellises linnuparves. Ma olen kindel, et tuleb leida mingisugune tasakaal, hübriid, sellise hierarhilise otsustamisena. On teemasid, mida tuleb keskselt otsustada, näiteks nagu strateegiline planeerimine. Aga väga palju asju saab teha ära sellises orgaanilises võrgustikus. Selleks, et selline orgaaniline võrgustik saab tekkida, jällegi Eesti kogemuse mõttes varasemast digiühiskonna arengust on see, me ei pea ilmtingimata tohutult seadusi muutma, me ei pea ilmtingimata tohutult mõtlema riigi korralduslikule sellisele asjale. Pigem on see see, et me automatiseerime selle igapäevase bürokraatia ära. Taavi Kotka kasutas selle kohta metafoori nähtamatu riik. Ma ei ole ka kindel, kas see päris hea veel on, aga liigume sinna poole. Sellise modulaarse ja kohanemisvõimelise arhitektuuriga jällegi minule professionaalsele unistele tundub, et meil oleks võimalik näiteks 85% rutiinsest bürokraatiast automatiseerida järgmise 8-9 aasta jooksul. Ilmselt 95% rutiinsest bürokraatiast näiteks 10 ja 15 vahepeal. Kõike me ei suuda. Eesmärk on rutiinid automatiseerida. Kui bürokraatia on Kalevi võim, see roheline kangas, mis on kirjutuslaua peal, siis kui me oleme bürokraatia teoreetiliselt ära automatiseerinud, näiteks 15-20 aasta pärast, siis mis võim siis on? See on asi, millel mul vastust ei ole, aga see on asi, mis on väga huvitav. Sellepärast, et jah, kõik need linnukesed on kirjas selles mõttes, kõik seadustega, kõik tingimused on kaetud. Aga inimese jaoks on see selge, lihtne, arusaadav, mugav, nähtamatu, sujuv, automatiseeritud, proaktiivne. Ja see on asi, mis ei ole ainult Eesti asi. Selleks, et näidata maailmale, et vaba tahe on võimalik, siis ma arvan, et meil on vaja see asi ära teha. Ja see ongi meie järgmise 10-15 aasta eesmärk. Ehitada hajusat arhitektuuri ilma suure vennata. Aitäh!